hello dolrok tainai kini kale bari ni go gift phunu dihini comment khaibai jotono de tabuk phunu gano tam tam mankha haibono angbo lumjak do miyan himui lummani haji hamyaku de tabuk narono gift phunu gano tam tam mankha iko ang ayangni nokni manui tumakhai super omo kaisa tinta do de khat kaisa go kaisa tanai surkes Anna kaisa surkes kaisa khat kaisa tukha asungo awasung ba su krabi ga balum nai rohman hinke ba asung mani man thai kita kita tam tam mangkha ngani ko ani gi karo tini horbang hai ba angbo sori hanya bagai kai phunu maliya iko man gift man aro gila masih gift tola botongo glass rock haban kari jaga glass ordek kari jago tam hine mani ke tai digana sedo manjak getai tamisa tai ko yang sakao joto bogu tonja gola sakari rok maitok rok joto sakao tonbai jak takari liya miyano dabekha yang sakao utakari kotoma hinke abgasini gijrani borok himanta ko borok dol khai rang khaklai takari kaisa diphajak koto se abo kotoma tai tam satai Masanya ada cuma Hamono khari gana rok tin kari phumon liya khana kari phunuk sibano angbo asuk sori hamtai atini nor do kana tini kon fan gibrok kari phunung malia kamni ga horbong hado anglumjak aiban ang khana salopano kari phunung mang motom ni gang একদিন একটা ভিডিও রেনে নাও অমন বাগাই তিনি kari phunung malia bo lumjang kaba tom jani saji malia angge kunung ya kono tang jani asino norok je comment khaimenon comment kayong kaba tom kim mang kha amrok phunung dine gai phunuka nukon asik to man ya singgit amrok simenta taitam sanai norok bukharo hamya taun sugi gisho kari phungmanya hane khana phungo phunuk sibano anu bokhro saitango tai ko khajak ngka tangle tai bono an buri ni semane an biye ki ma hinjala iko tai bin bahan tong chikon chana hebana angon ko kenin na rang tre kenin na ma no mano tai kam khane bunya rang sar ro nai ya andai kan cholo rupanita on bagin chao norno sabot kajene tai bono khanya tongo nai kana ta itu rong ni yang rong da mani lo successful dan no anin emang rok je chong man le mang lang hai ma tong hai bono ang try khai nai maman maya tinin video to barang nai don lok মানে ta jol di nor do video call khai din chaw hai bono tini kono blog khai din kari kan bagi video bara ma khai ga sala bo video khai mani angka kam rok tongo je kal bari ni angko mani rok rijang nai rok kam tong ka ba salo khai mani ya ge bo lumjak bo khai ni angka ini video bara nung sinai কিন্তু kolok khai ma kamo ang video sala ekta nai ni wan sujang ga gin no bagi bo khanan bagi bara the panon bolong ma kha ga tuna hambai video na to ga ga subscribe kher di norok je juri tai ma kha to tam tam git ma kha ti khalai kam ga phonu ga na nai ne bu tu ma comment khai ta hambai ha